Baklava açayım. Sen bir tedirgin oluyor. Sığmaz gibi. Bu kadar dar Bak. gibi. Bunu da çekilişle 5 lira çekilişle Ya evet. bunu çekiliş yapardım. Onu hep zaten en başından konuşmuştuk, Evet. hatırlıyorsan da. Harika bir yere geldik. Evet. Köprülü Kanyon'un üstündeyiz şu anda. Tam köprünün üstündeyiz. Tarihi Oluk Köprü. Muhteşem bir manzara, harika bir atmosfer. Sadece biraz soğuk. Evet. Soğuk ama insansız. İnsansız hava sahası. Hadi gezmeye devam. Çok enteresan bir konak noktasına gideceğiz. Bizim çok sevdiğimiz yerlerden biri. Daha önce gidip görmüştük. Bol bol vakit geçirmiştik. Keyif yapmaya gidiyoruz. Hadi gidelim.
Ay. Hadi geç bakalım. Oy. İçerisi sıcacık. Kapat kapıyı, kapat. Şu deterjanımızı da koyalım kenara. Evet. Çok soğuk ya. Ne biçim rüzgar, buz. Ben kanyonun içinden esiyor sandım ama fotoğrafta da çok hoş. Vallahi dondum. Gözüm düştü. Oy me. Hoppa. Ne kadar soğukmuş Max. Saat kaç oldu? Dolaş dolaş. Kış ayağımıza geldi. Saat kaç? 4. 4 mü? Evet. Şöyle çekeyim. Allah'ım, buz buz. Buz buz. Max'cim gel yukarı. Gel, ne işliyorsun acaba? Daha içeri yeni girdik, bismillah. Yemek istiyor, ne isteyecek? Ama daha saatin değil. Daha 1 saat var yemek saatine. 1. Bildiğini duydum. Bak sen o arada yemek dediğin için sadece seninle ilgileniyor şu anda. Bana bakmıyor bile. Yarım saat daha beklemen gerekiyor. Evet. Yarım saat. Evet. Çocuk zor dayanmış yolda yürürken yemek için demek. Karavana girdiğimiz gibi dolanmaya başladı. Of, otur dinlen birazcık. Bilgisayarı kapatayım. Bir saniye. Nasıl beni hiç sallamıyor ya? Nasıl beni hiç sallamıyor ya? Hadi güzel Sıpan. ne diyor? Güzel ne diyor? Sana diyorum. Oraya bak. Sana diyorum. Max. Max, yaş mamalar bende. Evet. Tolga kuru mama veriyor. Ben yaş mama veriyorum ama. Bence yanlış yerdesin. Şu an ikileme düştü. Ben veremem yaş mama. Bak, yaş mama diyene kadar yüzüme bakmadı, fark ettiysen. Evet. Yaş mama mı kuru mama mı? Hangisi? Dur, Mama dikkat et. olsun da fark etmez. Ay ay. Ya ne var ne? Ne var? Gel. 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 Devrilecek yer arıyor. Gel. Gel. Ne var? Ne oldu canım? Ne oldu? Tolga vermedi mi sana mama? Ne oldu? Boşuna mı o kadar yalakalık yaptın gittin? Şeker. Maşallah. Sıcak oldu ya. Olsun ya, dışarısı kaç derece biliyor musun? Kaç derece? 3 derece. -5 diyor. -5 derece. Bence sıcak olabilir. Hava durumuna bir bakayım dedim de. Gece maşallah. Geceler. Dışarısı donuyor. Dışarısı donuyor, içerisi çok sıcak. Kıstım azıcık onun altına. Tamam. Abur cabur bir şey mi yapsak ya? Abur cubur yapalım. Ya da farklı bir alternatifin var mı? Mısır. Puding. Puding. Spangle. Baklava açayım. Yani mısır var. Tuzlu istersen. Tatlı. Ya da tatlı da olabilir sanki. Atıştırmalık tatlı bir şeyimiz kalmadı da var. Süt falan var. Hı. Puding yok. Ama yapabiliriz, muhallebi. Sakızlı muhallebi yapabiliriz. Geçen market kasasından, promosyonlardan aldığımız şekersiz sakızlar var ya. Evet. Onlar çok güzel. Damla sakızlı, yani sakızlı muhallebi olur. Damla sakızlı tadı gibi oluyor. Az Evet. böyle 2 kaselik bir şey. Olur. Olur yapalım. Süt var. Vanilya falan da olması lazım. Dur bakayım.
geçebilirsem şunları çekmeden. Yardım lazım mı? Yardım. Ne bu? Hamur kabartma tuzu. Şöyle çek. Maalesef bir yumurt şunların arasına bakayım dedim ama yok. Olsun. Vanilyasız yaparız. Sakız tat verecek zaten. Evet evet. Evet, şeker koyacağız, sakız koyacağız. Ne kadar kötü olabilir ki? Ne? Deneyelim görelim. Niyetlendik o kadar yani yapmadan olmaz. Benim yardım edeceğim bir şey yok yani. Ada çayı. Hadi şeyimiz var, ıhlamurumuz var. Bayağı kışlık stoğumuz var. Tam onu çekirdek mi diyecektim de un. Sonradan fark ettim. Unun evet. Unun. Şimdi bir un. Vanilya yok. Evet. Süt. Süt var. Şuradan da sakız var. Yalnız her şey ayrı bir yerden çıkıyor. Ya o İkisi kadar yeter değil. mi? Açık olan vardı bir tane. Bu artık yok. Nasıl yok ya? Var dediğimiz hiçbir şey yok yalnız. Sen o değil. Esas ne yok? Ne yok? Şeker var da normalde tatlıya toz şeker konur ama bizde kesme şeker var. Fıtı fıtı yaparız onu ya. Ya da zaten içinde erir. Evet, öyle deneyeceğiz. Evet. Tavamız var çok şükür. Allah'tan. Şu tahta kaşığı alayım. Bir tane bardak alayım. Şekerlerini nereye koyayım? Şimdi şekerleri nereye koyacaksından ziyade ne kadar koyacağız? Ölçü birimleri toz 6, şekerde tamam. olduğu için bardakla ölçülüyor. Tamam. O yüzden bu kadar şeker ne kadar yapacak bu bardakta? Şöyle yapay zeka soracağız akıllıya. Şeker sor bakalım. Kaç tane yapıyor? Kaç tanesi kaç taneye denk geliyor? Kaç tanesi kaç taneye denk geldiği zaman da kaç tanesi kaç tanelik oluyor? Hadi bakalım bir sorsana. Bana o kadar. Bak şimdi. Bir bardak şeker kaç tane küp şeker eder? Bir bardak şeker kaç küp şeker var? Bir bardak şeker kaç küp şeker eder? Ara. Hadi. 40-45 arasıdır diyor. 4 40-45 ila 5 arası. gram arasında. 160-180 gram eder. 2 bardak. 10 tane mi koyacağız? Hı hı. Çeyrek bardak gibi düşün. Tamam. 4'te 1. Tamam. Yani biz 1 litre süt de kullanmayacağız. Zaten 2 bardak koydum. Aynen. Benim bunları bir şeyde karıştırıp eritmem gerekecek mi? Hayır. Çünkü sütün içine başka bir şey katamayacağız. Tamam. O içinde pişerken Eriyecek zaten. böyle karıştıra karıştıra eritiyor. Birazcık bu. Hoppa. Evet. Çok olur. Ama şey olacak değil mi o? Süt, un birbirine yoğuşmalı kombi olacak. Ne çok olacak? Sen şu anda süte takıldın değil mi? Evet. O süt olmayacak merak etme. Tamam. Süt içirmeyeceğim sana korkma. İnşallah hadi bakalım. Kokusu, Ben de sevmiyorum süt kokusu aşkım. olacak mı? Hayır olmayacak tabii ki. Gerçekten. Allah Allah. Sana güveniyorum. Sen benim bugüne kadar süt sevdiğimi duydun mu? Gördün mü içerken? O 2 tane sakız açacak mı kız? Evet. Niye böyle atıyorsam onu da anlamadım ama. Eyvah dökmüş Evet, unu. Döktüm evet. Ben karıştırabilirim. Sen Ben ne başka bir yapacağım? Şey, hayır başka bir uğraşı yok mu şu anda bu Hayır işin? yok. Bir bu Bu kadar. karışacak ve içindekiler eriyip kaynaşacak. O zaman görüşürüz. Yalnız kanyon, köklü bir kanyon, sessizlik, kimse yoktu. Evet. Düşünsene orayı yazın. Aynen öyle. Yazın biz Rafting daha önce yapanlar geldiğimizde vesaireler. Ekim sonuydu galiba. Yine 29 yaz değildi Ekim, evet, aslında ama Ekim sonunda bile aşırı kalabalıktı yani. Evet. Rafting yapanlar bağırış çağırış. Raftingçilerin kürekleri suya vurmasından Max korkmuştu hatırlıyor Evet. musun? O jet bot
Yani günde 2-3 defa geçiyordu öğlene kadar jetbot. Ya aynen Tur öyle. şeyleri geliyordu. Tabii canım, tur otobüsleri geliyordu, o offroadçular geliyordu, şey yapanlar, gezdirenler. Bak eridi bile şeker mi? Değil mi hemen? Evet. Bak yani. Ya o köprüyü görünce ama şey böyle değil mi? O köprüden nasıl geçtik arabayla ya? Nasıl geçilebilir ki o Ya. köprüden arabayla? İnsan çok şaşırıyor. Daracık köprü. Ya bir de eski bir köprü neticede. Evet. Ama Ya işte bizim 3 güzellenmiş, tonluk bir yenilenmiş arabayla falan ama insan bir tedirgin oluyor yani. Sığmaz gibi. Bu kadar dar Bak. gibi. şimdi insanlar ne diyecek biliyor musun? İşte Unimog olsaydı Kamyon geçemezdik geçemezdiniz. oradan. Ama geçmedik. Bu sefer geçmedik zaten. Evet, bu sefer de geçmedik. Yok ya şey var. Kamyon olursa alttaki yoldan gideriz. Ulaşım var zaten. Evet, farklı yollar da var yani. Yolun köprüden geçmeden de karşıya geçilebiliyor. Şu sobanın üstündeki çaydanlığın o suyun fokurdama sesi bile var ya, o kadar dinlendiriyor ki insanı. Onun o çıtır çıtır yanan odunların sesi. Huzur. Şimdi ne bileyim, televizyon abi, bence bu daha iyi ya. İnsan kendini düşünüyor. Hayal kurabiliyorsun. Beyin aktivitelerin devamlı çalışıyor. Gezdiğin yerler hakkında sohbet ediyorsun. Öteki türlü mesela düşünsene, şimdi şurada bir televizyon var. Çalıyor oradan, zaten ne çaldığı da belli değil. Sohbet yok, muhabbet yok. Ya evet, televizyon birazcık o etkiyi yaratıyor tabii. İster istemez boş boş da olsa bakıyorsun bazen. Ya, bakıyorsun yani. Bak, koyulaşmaya başladı bile. Bakayım. Kıvamlı olmaya başladı. Belki daha kaynamalı yani. Şey olmuş ya, kesme şekerin bazı küçük bir şeyler var herhalde içinde. Ha, Onları ayrışamayan kesme şekerler. yakalıyorum. Evet. Badem olsaydı badem atardık. Oo. Ya da fındık. Fındık, Yok, fıstık badem. o. Ya kesme şekeri alıyorsun da işte kesme şekeri haline getirirlerken içine neler karışıyor, neler oluyor. Öyle Sonuç çıkıyor olarak meydana fabrikasyon. Çayın içine attığında görmüyorsun belki onu. Ama işte böyle özellikle Evet. süt kaynatıyorsun. Hemen Şeker, çıkıyor. şeker. Sakızların şeylerini açabilir misin aşkım? Şey. Olması için. Biraz hızlı karıştırmam lazım artık. Açıp şöyle bırakayım mı? Atayım mı içine? Lütfen. Çiğneyip mi atacağız? Ne atacağız dedi ya. Bak şimdi ne demiş? Hayatında her şey kararında ama gelişme var pek yakında. Tanışacaksın bir esmerle, demeyeceksin bir elveda demiş. Vay. Tanıştın ben. Sevdiğim biraz duygusal, aşkınız güzel bir masal, nazik davran, aman ona, kalbi sana kristal. Şimdi bu bana mı sana mı? Bilemedim. Ben de bilemedim. Çok ortada. Nekse. Daha doğdum atmayayım. Yanıyorum içeride ben. Evet, bir de buradan da sıcak geliyor şu anda bana. Gerçi polarda kalın ama tişörte geçsem Ama o zaman da bilemedim. abartmayayım ben. Yani eksi Daha, 5. daha az odun yakayım. Eksi 5. Bak koku gelmeye başladı şimdi. Bakayım. Daha ki erimedi sakızlar aslında. Aa evet. Aldın mı? Aldım. Çok Şey da kokuyor. vanilyaya ihtiyaç yok. Evet. Aslında evet, çok da yok. Ama şimdi kenarından tadacağız. Şeker yetecek mi? Yetmeyecekse koyalım hemen. 10 tane şekerden emin olamadım da ben. Bence kafi, sakız da tat verecek ona. Sakız tat vermeyecek. Ha, Sakız, şimdi sakız tadı verecek. Biz şeker kullanan insanlar değiliz. Atayım mı 3 tane daha içine? Hayır, tadacağız. Tadalım ona göre. Şu erisin biraz da. Ya bana tattırma, problem yok, tatarım yani. Şu anki pozisyon çünkü sütten çıktı. Evet, birazdan daha da çıkacak. Biraz daha koyulaşacak çünkü. Ama şeker eklememiz gerekirse diye şey yapsana. Kaşığın şurada unlu kaşık var bak onun üstünde. Onunla şuradan bir ucundan al sadece tadabilecek kadar. Dibine sürtmeden tavanın. Hadi. Aldım. Ne aldın? Değdirdin ona. Hayır ya, tatacağım ben şimdi. Kokusu bulaştı sadece. Bence çok iyi. Al, dur, Tamam iyi diyorsan sokma bir daha onu. İyi iyi. Şimdi diyecekler ki Tolga tattı kaşıkla kaşığı geri soktu tavanın içine. Seviyorum hepinizi.
Yok yok güzel. İyi mi tadı? Şekeri Evet, iyi mi evet, yani? şekeri iyi. Tamam. Evet, biz çok tatlı sevmiyoruz ama vanilya koymadığımız için emin olamıyorum tatlandırma kısmından. Bence vanilya koysaydı çok tatlı gelebilirdi bize. Peki. Vanilyanın çok şekerli bir şey olduğunu düşünmem de. Hayır, vanilyanın şekerli bir şey olduğunu düşünmem değil. Vanilya sonuç olarak ona bir tat katacak, Evet, tamam mı? yumuşatacak Biz de tadı. şeker koyduk. Ondan sonra böyle daha bir şekerli gelecek o. Sana öyle geliyor psikolojik olarak şu an. Mesela küçük kaşık dökmesi yapıyoruz ya sabah kahvaltıda. Evet. Minik olanları hani yaptığımda. Onda hiç vanilya tadı alıyor musun? Evet. Yalancı. Şu anda ben sorduğumu sanıyorsun. Yok, son yaptığımda koymadım vanilya. Son yaptığında yoktu çünkü. Ya var ya. Yalnız -5'in bir avantajı da bizim bu harika konuma kimse gelmiyor. Ya evet, burası çok. Hatırlıyor musun? Bizim Antalyalı arkadaşlar gelmişti de bangır bangır müzik eşliğinde iğrenç bir gece geçirdik Evet, ki demişlerdi. yaz sonu hatta bir iki kişi daha tavsiye istemişlerdi de ya da Evet. denk mi gelmişti hatırlamıyorum, yine takipçilerimizden biri. Bütün gece, bütün hafta sonu gürültü patırtı, Evet. kalabalık. Bak imkan olsaydı ne yapardım biliyor musun? Ne yapar? Kamyon karavanı alırdım. Hı. Yapardım. Bunu da çekilişle 5 lira çekilişle Ya bunu evet. çekiliş yapardım. Onu hep zaten en başından konuşmuştuk, Evet. hatırlıyorsan. Zaten ilk başta karavan hayalini kurarken, projede çalışırken kamyon istiyorduk ya, o zaman Evet. yapamayız tabii ki, yetişemeyiz ona deyip buna döndük. Ve o ilk başta da işte bir gün kamyona geçtiğimizde ötekini hediye ederiz çekilişle falan diye konuşmuştuk. Hı. Örnekleri yapıldı geçtiğimiz senelerde yurt dışında ve Türkiye'de yapılmaya çalıştı, bilmiyorum yapılabildi mi de. Yok, Türkiye'deki biraz çıkar amaçlı bir şeydi de. Ya, ne? Bana göre tabii o benim fikrimdir. Hacım, şimdi ne amaçlı olursa olsun ondan Ha. bahsetmiyorum. Sonucunu paylaşmadıkları için oldu Ha, mu yani. olmadı mı? Aynen öyle. Tam çekiliş yapıldı mı? Yapalım. Sonucu paylaşılmadı. Tabii kim kazandı? Ahmet, Aynen Mehmet, öyle. Hasan, Hüseyin. Yani Bir hayırlı O- olsun. o Bunu yüzden. duymadık. Doğru diyorsun. ne aracı gördüm sonrasında ne de böyle bir paylaşım yapılıp işte verildi gibi bir şey olmadı. Tabii ben yaparım Hatta ama. onları ilk gördüğümüzde demiştik ki ah be, bizim fikrimiz Evet. buydu falan diye konuşmuştuk ya. Evet, evet. Evet, o zamanki bu planımız da oydu, yapılabilir. Ben Neden yapamam. Hani milli yapılmasın? piyangoyla iştirakli yapılması Evet. lazım o işlemin. Yani söyleriz. Milli piyango 5 lira ya da 50 lira. Şimdiki 5 lira yok zaten. İnsanlar havale yapamaz o parayı. Çok cüzi bir meblağla Evet. hayaline çok kolay ulaşmasına sebep olabiliriz. Evet. Tabii o şekilde alabilirsek. Hani buna bağımlı kalmayıp alabilirsek bir Önce şekilde kamyonu alıp şartlar sonra bunu satmamız gerekirse. Evet. öyle bir şey olursa benim aklımda yani o direkt. İnşallah. Çünkü bu karavanla biz bir hayalimizi gerçekleştirdik ve inanılmaz güzel kapılar açtı bize Kesinlikle. bu karavan. Ben aynı şeyin bir başkası tarafından da Tabii yaşanmasını istiyorum Aynen yani. öyle ve ben şey istiyorum hep, gezip kullanacak birinin olsun. Evet, inşallah öyle birine denk gelir. Ha, tabii bizim gibi içinde yaşasın falan değil de yani kullanılsın yani, öyle sokakta evin önünde ya da otoparkta yatmasın araç. Yılda 15 gün 20 gün kullanmasınlar en azından. Yani araç kullanılsın, gezsin, tozsun. Yazık, arabamız eski karavanımız. Ben direkt adapte oldum. İlk karavanımızla gezmeye devam etsin yani. Yollarda karşılaşalım, görelim, takip Evet. edelim. Nereye gidiyorlar, ne yapıyorlar. Konum önerelim. Onlar Evet. bize önersin. Bak ben burayı buldum. Çok güzel. Aynen Mutlaka öyle. uğrayın size desinler. Yani aracımızı yollarda görmek istiyoruz ya, eski aracımızı. Yalnız 2026'da bombayız bak, farkındaysan. Karavan odaklıyız. Kamyon karavan odaklıyız sadece. İnşallah en yakın zamanda. İnşallah inşallah. Bayağı koyulaştı ya. Yeter herhalde bence. Çünkü soğumasını da bekleyeceğiz birazcık. Soğuyunca da koyulaşacak iyice. Hepten lapa gibi olmasın. Böyle kıvamlı bir muhallebi olsun. Tabakları çıkartana kadar birazcık. Hop, yandan akıyor. Ondan mı alttan mı? Yandan. Tamam, aktı aktı, düştü içine. Göremediğim yerler olunca panik yaptım. Kıpırdayayım mı, kıpırdamayayım mı? Çalkalayayım mı öyle, vıdı vıdı yapayım mı? Yap. Çok yaptın. Tabak
Yaprakları çıkarana kadar hemen birazcık soğumaya başladı bak. Sertleşti. Nasıl olmuş? Ay. Elimle alabilir miyim? Ayağınla. Nereden istiyorsan al. Dedim sana biraz şeker atalım içine diye. Tattın güya. Neyine tattın acaba? Kokusu, Hayır. kokusu bence çok gelmezdi o kadarcık şeyden. Ben beğendim. Bence biraz daha şeker olabilirmiş. Bence iyi ya. İyi, kötü değil. Şekersiz değil. Bence iyi. Ben beğendim. Olsun. Pudingden hallice. Sakızın tadı olmasa Sakızın tadı olmasa evet. Ama o sakızın zaman tadı kesin güzel. vanilya gerekir ama sakız değiştirmiş, vanilyaya ihtiyaç yok şu anda. Bu şey damla sakızlı mıydı? Yok, normal. Normal miydi bu? Ama damla sakız tadı Ha, geliyor. Öyle geliyor. Bir de bunda birazcık da tereyağı koymak lazım. Yalnız o kadar çok eksik malzeme varken. Yok güzel olmuş. Soğuyacak şimdi. Sen şimdi bunun normal tadını bilmediğin için sana kıyas şeyi yok. Ama normalde de biraz daha şekerli, bir de vanilya tadı azıcık oluyor. Ben okeyim. Biraz soğusun, bir 10 dakika. Çok iyice soğumasına da gerek yok. Böyle sıcak sıcak daha tatlı oluyor. Ben okeyim yani şey değil. Bence de güzel oldu. Ölçü, bu kadar az yapmak isteyenler olursa, ölçüyü isteyen olursa yorumlarda tarifini belirtebilirim. Kaça kaç ölçü yaptığını. Hangi malzemeleri kullanmadım, hangi malzemeleri eklemeniz lazım. Yok ama şey yani böyle küçük ölçü tutturmak biraz zor ya. Evet. Her şey 4 kişilik ailelere göre hazırlandığı için genelde onlarda çoğunlukla çok daha fazlası çıkıyor tabi. Ay şu bardağı da bir çalkalayayım bir saniye. Hadi onda bir şey bakalım. Onu nasıl şey yaptık ya, unutmayalım da kurumasın. Sobada geçmeden ona da bir odun atalım. Bir saat geçti üstünden ötekinin. Evet ya, bu odunlar ne güzel oldu. İyi ki kırmışsın. Ya yakmışlar orada, yakamamışlardı aslında. Doğadan gelen odunlar. Evet. Yalnız ağaç da güzel ağaçmış yani, öyle hızlı gelip geçmedi direkt. Evet. Yakamamışlardı odunu. 1 metre, hadi en fazla 1,5 metre yoktur kestiğim Evet. dal. O kadarını Köşesi aldım. yanıktı, gördüm sadece. Şey düşünmüşlerdir. Yakıp buradan itire Evet devam onu ederiz. düşünmüşler zaten de yakamamışlar onu. Yakamamışlar. Yani 1 metre kadar Soğuktan bırakıp yakınız. gitmişlerdir zaten. Öyle günübirlik Olabilir. gelen birisi yaktıysa o ateşi. Olabilir. Bak o odun işte 1 metrelik odun. 20'şer santim arayla kestim ben onu. Bizim 3 günlük odunumuzu çıkarttı o. Evet. Aynen öyle. Ki daha da var yani. Evet. Çok güzel yanıyor ama şey değil. Hani hem hızlı geçmiyor, zaten normalde tahta parçaları Evet. kullandığımız için bayağı uzun süre dayanıyor ve ciddi sıcak yapıyor. 2 tane atınca durulmuyor içeride. Bir atmak gerekiyor direkt. Su ister misin? Yok tatlım, teşekkür ederim. Evet, bunların biraz soğumasını bekleyeceğiz. Ben de şöyle oturayım mı? Otur. Ay. Hemen Instagram'a bir hikaye daha atayım. Tamam. Bu akşam paylaşım yapmaya vaktim kalmadı. Küçük kaşık. Evet. Bayağı soğumuşlar ya. Buyurun. Bir şey Evet. olsun bunun adı. Yarım yamalak tatlı. Yarım yamalak tatlı. Bakalım. Bak koku 10 üzerinden 10. Bence. Bence tadı da 10 üzerinden 9. O kadar eksiğe rağmen. Kesinlikle. Ama şey, katılaştığında şeker daha iyi olmuş. Evet. Ben dedim sana. Az önce tattık ya kaşıktan. Bana biraz az gibi geldi ama daha iyi Hayır. olmuş. Çok iyi. Güzel. Çok güzel olmuş. Yine konu farklı. Bazen Valla. marketten alıyoruz ya hani böyle hazır kazan gibi falan. Hı hı. Bence onlardan çok daha güzel. Hele son zamanlarda aldıklarım. Yani.
Az malzemeli tatlı. Evet. Var mı sizin böyle az malzemeli yapılabilir böyle pratik şeyleriniz? Yazsanıza yorumlara. Belki deneriz birkaç tanesini. Deneyebiliriz tabii. Sonraki Biz videolarda. çok tatlı sevmiyoruz normalde. O yüzden normal ölçünün daha azını koyuyoruz ama Evet. şu kesme şeker olunca ayarlanabilir mi, az mı gelir emin olamadım. Bence tattığımda iyi. ama evet gayet güzel. Bence iyiydi. Varsa böyle hani tarifleriniz yemek değil de bence bu tür şeyler. Evet olabilir. Pratik, Yemek poğaçalar, zaten- moğaçalar. Yemek zaten Poğaça olamaz maalesef. olamaz mı? Poğaça Ha, pişiremiyoruz. Çok isterim ama biliyorsun ben ne kadar poğaça seviyorum. Sana fırın alacağım. Kamyon karavanda Ben sana 7-24 fırın alacağım. hamur işi yiyebilirim. Poğaça, börek, her öğün yiyebilirim. Hatta öğün dışı da yiyebilirim. Ama karavanda maalesef Evet. çok eksikliğini hissediyorum o yüzden. Şu sobanın bir boy büyüğü var. Hı hı. Bir boy büyüğünde üstüne fırın koyuyorlar. Ha, evet o kapaklı metal Evet. olandan bahsediyorum. O fırın işine yarıyor mu? Yarar tabii canım. O da fırın sonuçta yani. Yarar. Tamam. Kamyon karavanda normal fırının haricinde Ha, normal bir yapmadan fırınlı önce. ocak alacağım sana. Ama sobanın bunu büyüteceğim ya sobayı. Ekmeğimizi de kendimiz Tabii. yaparız kamyon İşte karavana o zaman geçince. müthiş olacak. Evet yani fırınlı ocak Evet. kısmında dışarıdan ekmek almamıza gerek kalmayacak o zaman direkt. Aynen. Bir bakliyat dolabı yapacağım ben zaten. Evet o Un, zaman büyük boy un alıp çuvalla, yağ, Evet. şeyle büyük. ekmeğimizi günlük değil ama 2 günde bir falan yaparız. Her gün çünkü gezerken her gün. Her gün uğraşmak Değil de. olmaz. Ama taze olması açısından 2 günde bir ekmek Olur. yaparız. Bence olur. Full poğaça börek izlersiniz. Of! Hangi Hep- malzemeyle hep nasıl fırın. oluyor? Hiç ocağı kullanmadan hep fırında devam ederiz. Aa, ben okuyayım. Çünkü Benlik sıkıntı yok yani. bunca zaman karavanda hissettiğim tek eksik şey fırın. Evet. Onda da İşte hani pardon. alternatifler yapıyoruz tavada falan filan ama mesela poğaça yapamıyoruz. hayır onu demeyeceğim. Aslında biz karavan için fırın aldık. Evet. Daha ilk malzemeleri alırken hatta yani karavan yapılmamıştı. değil mi? Yapılmamıştı daha yoktu. Evet yani Ama şeyde, aldığımız Fenerbahçe. fırın fişe takmalı fırın. O elektrikli. mini fırın olarak satılanlardı ama şimdi ona baktığınız zaman mini fırın, adı mini fırın ama karavana onunla girdiğiniz zaman o mini şey dev gibi bir şey oluyor böyle. Evet. Biz bayağı mini fırın hatta işte ucuzluk marketlerden birinde güzel de Evet. bir fiyata 1300 watt gibi bir elektrikle çalışan Evet. bir fırın almıştık. Ama işte karavanı yapmaya başladık, şekillenmeye başladı. Kabaca işte dolaplar vesaire falan. Evet. Fırını getirdik. Ona bir yer vardı aklımızda. Fırını şuradan onun- içeri bir soktuk. Fırını sığdırabileceğimiz hiçbir yer olmadığını Evet, fark evet. ettik. Yatak konumunun burada bir kesmesi var ya bizde. Hı hı. O bölgede aslında fırın olması gerekiyordu. Ondan Mutfağın sonra- karşısında olacaktı böyle. Evet, mutfak karşısında olacaktı. Altında da gözler falan olacaktı. Evet. Ama işte olmuyor yani. Hani Çok büyük, yetmiyor gerçekten. oraya alan. Normal evlerde evet ufak kalıyor onlar. Evet. Yani karavanda kullanabileceğimiz o tip bir fırın aslında mikrodalga fırın ebadında Evet. olması gerekiyordu ama maalesef onu sonra diye düşündük aslında bagaja koyalım işte elektrik alabildiğimiz bir yer olursa falan filan derken Kaldı gitti. dedik, kaldı öyle. Annemle kamping- bıraktık, değil mi? Kampinglere falan da girmediğimiz için Evet. öyle elektrik alalım edelim derdimiz de yok. O yüzden annemlerde kaldı öyle o duruyor. Evet yani. duruyor hala. O düşündüğümüz gibi olmadı sadece karavanda tek- ama tek inşallah şeyimiz kamyonda olunca normal fırınlı ocak koyacağız. Fırında bol Artı- bol kullanacağız. Ben soba üstünde de bir O da olur, o da fırın olur. istiyorum. O da olur. Yurt dışında bunun orijinal markasında var. Evet. Bu boyut içinde var Onu fırın. Çok hatırlıyorum. güzel minicik. Hı hı. Ondan sonra ama bunun için yok. Zaten ekmek oradan geldi aklıma. O böyle tam ekmek ebadında gibi Evet. ya şöyle uzunlamasına Evet, evet, hafiften. evet. Olur ya o da olur. İnşallah. Karavan, kamyon karavanımız da olur. Evet. Neyse tariflerden gene Yalnız. kamyona bağladık fark ettiyseniz. Yani ben bilmiyorum 2026'da bizim kamyon karavan hatta şöyle söyleyeyim ChatGPT'de ben bir tasarım falan çizdim. Onu da şu anda siz görüyorsunuz. Hani renk olarak çok söylemeyelim mi onu? Ha yok. O kadar Ben yapmayalım mı? tasarım deyince iç tasarım. Hayır iç tasarım hayır. İç tasarımı şu an kesinlikle paylaşmam. Çünkü o iç tasarımın üzerine çalışmam lazım. İç tasarımını da çizdim. Ve bir yıl kadar önce falan aslında. Evet çizdik bir onu. yıl önce bu fikir hani hatırlarsanız
İshak Paşa Sarayı'nın oralarda biz bir aydınlanma yaşadık. Hatta o videolarda Evet. da paylaştık bunu. Ağrı'da. Türkiye kıyı sınır şeridi turu yaparken Ağrı'da ya biz bunu satınca kamyon alabiliyoruz falan muhabbeti yaptık. Evet. Ve ben o hafta hemen çalışmalara başladım. Proje oluşturmaya Proje başladı çizdik. Tolga. İşte sonra orası öyle olmasa böyle olsa falan filan diye biz o projeyi şu anda tamamen aslında Her şey hazır. işlenebilir halde. Evet. Bir kamyonumuz eksik inşallah. Oraya kadar hazırız yani kamyon için. Neden bu kadar tekrar anlattığımızı tahmin edebiliyorsunuzdur. Yani altyapı projemiz hazır. Kullanacağımız malzemeler hazır. Onun bir altyapı çalışmasını yaptık. Fizibilitesini yaptık. Ölçülendirmem hazır. İşte Gülden 50 santim şuradan bir geç bakayım kısımları falan onları falan hallettik yani. O olaylar bitti. Bu karavanın yapım hazırlık aşamasında yaşadığımız bütün olayları onda hallettik. Evet. İşte fırınlı ocak ne kullanacağız, ısıtıcı ne kullanacağız, su ısıtmak için ne kullanacağız, işte soba hangi markanın hangi modeli olacak Oturma falan. yeri nerede, yatak nerede, mutfak, banyo nerede, her şey belli. Her şey hazır, her şey. Yani tuvalet kağıtlarının gireceği yer bile hazır. O kadar söyleyeyim Gerçekten. size. Gerçekten öyle. Max'in yatağı. Tamam diyecektim. Max'in yeri, Max'in Evet, yatağı. Max'in odası olacak. Ya, Çok ipucu veriyoruz. Evet. Kamyonumuz gelsin inşallah. Ama o İnşallah bir kavuşalım ona. şeyi görsünler ya o Ha o tamam dış evet. Ben proje kafatası. deyince Hayır, benim hayır, aklım dış. direkt ona gitti. O dış. yüzden Onu kaldı böyle. ChatGPT ile konuşmuyorum daha oraya. O bana hazır değil şu an için. Onun için şaşırdım ben Hayır, yoksa hayır. söyleyeceğim. O Paylaşabilirim. renk aracın dış renginde kararsızız sadece. Aklımızda bir iki renk tonlaması var aslında ama o benim size gösterdiği haliyle düşünmeyin. Hani şey de yapabilirsiniz mesela ya şöyle bir renk yapsanız da sizin tarzınıza çok yakışır diyebilirsiniz. Yorumlarda da bunu belirtin Evet. bence. Yani renk konusunda çünkü açığız. İnşallah. Bugün Gri olmayacak sadece. Evet. Gri düşünmüyoruz onda. O araçta gri düşünmüyoruz. Gri neden düşünmüyoruz ben onu söyleyeyim size. Hani evet bunlar önceki karavanı gri yaptılar ama bak beğenmediler griyi düşünmüyorlar değil. Evet. Gece karanlık bir noktaya karavanı park ediyorsak görmüyoruz karavanı. Bazen karavanı bulamıyoruz. Gerçekten söylüyorum. Hani bak şaka yapmıyorum. Çok ciddiyim arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz biz doğada kalıyoruz çok fazla. Işık yok Aydınlatma etrafta. olmayan, işte yerleşim olmayan yerlerde gerçekten karanlıkta yürüyüş yaptıktan sonra karavan orada mıydı, burada mıydı? Yani iyice yakınına gelene kadar çoğu yerde göremiyoruz. Evet. Hele şimdi bu blackout perdeler var ya. Kesinlikle Hiç ışık gözükmüyor. göstermiyor dışarıya doğru. Yani dışarıdan bir ışık yansıması lazım ki işte fara olsun, yandaki o kedi gözü şeylerine Evet. falan. Anca öyle gözükebiliyor ve karanlıkta da o mümkün olmuyor. Ya bak el fenerin olmadan dışarı Evet. çık karavanla akşam üzeri. Senin üstüne hava kararsın. Zor yani Evet. karavanı bulmak. Birçok yerde karavanı zor buluyoruz böyle Evet. geri dönüşte. Hani tamamen o yönden yani. Başka sebepten Evet. dolayı değil. Canlı bir Ya. renk istiyoruz bir de birazcık sanırım. Evet. Belki. Şeye çok imreniyoruz. Mesela çok güzel bir yer buluyoruz. Drone'u kaldırıyorum ben. Drone biraz yukarı çıktıktan sonra bir bakıyorum karavan yok ortada. O doğanın içerisinde kayboluyor. O Evet. yönden aslında çok güzel. Bir yandan güzel evet. Bir yandan çok güzel. O konuda çok da memnunuz aslında gri tonlamasından. Ama şimdi sosyal medya işi yapıyorsunuz ve artık bu iş bizim mesleğimiz oldu. Yani biz buradan Evet. para kazanmaya başladık. Bir tık da görünür olmak lazım. Mesela o drone görüntülerinde ilk çok hissettik biz Evet. onu. Böyle yukarıdan çok güzel bir manzara uzak açıdan çekildiğinde mesela orada karavan öyle bir patlayacak bir renk olsa diye aslında konuşmaya başladık o canlı rengi. Evet, o da şundan çıktı. Takip ettiğimiz bir karavan var. Mercedes kamyonları var. For Extreme diye bir sayfa. Hı hı. Çok başarılı, çok güzel Evet. çekimler yapıyorlar. Ve o kadar iyiler ki Mercedes'e sponsorluk bağladılar. Evet. Ondan sonra onların çekimlerinde fark ettik. Drone çekimlerinde fark ettik. Adam ne kadar yükseğe kaldırırsa kaldırsın drone'u. O kırmızı kamyon orada Her kabak yerden gibi seçiliyor gözüküyor. evet. Çok güzel bir artı bizce bu. Çok hoşumuza gitti. Ondan sonra ya biz de böyle acaba işte renk mi yapsak, bir şey mi yapsak falan. Ya buna değil de işte bir kamyona yaparız. Kafası var şu anda bizde. O yüzden o kamyon karavan için öyle bir renk olayımız var. Bakalım inşallah. Neyse çok uzattık yine kamyon Evet. mevzusunu. O zaman Güzel sevgili bir dakika.
Güzel enerjilerinizi gönderin de alalım bir an önce kamyonu. Kamyon muhabbetinden kurtarmış olalım sizi de. Valla ben çok konuşurum bu konu üzerinde. Muhtemelen 2026'da Gülden'in dediği gibi kamyonu alana kadar ben her videoda illaki konu bir yerden bu kamyon karavanı açılacak. Başka çaresi yok. İşte alalım da hep beraber kurtulalım Şimdi inşallah. bundan kurtulmanın tek bir yolu var. Etrafınızda, kıyınızda, köşenizde ya da sizin gönlünüzün bir köşesinde bir karavan alma niyeti varsa bizimle irtibata geçin. Anlaşırız. Karavanı zaten bizden daha iyi tanıyorsunuz artık. O yüzden anlaşırız. Karavanımız satılık. Önümüzdeki günlerde ilanını koyacağım. Yani haftalarda. Sezona doğru. İlanını da paylaşacağım. Ama ilana düşmeden önce bu fırsatı değerlendirmek isterseniz sizi bu çileden, bu dertten bir an önce kurtarabilirim. Hem sizi hem bizi inşallah. Kendinize çok iyi bakın dostlar. O kadar çabuk mu? Evet evet. Tamam. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Antalya'nın son videosu değil bu. Değil. Tamam. Değil. Antalya'nın son videosu çok yakında. Antalya'nın sonlarına doğru geliyoruz. Ama bir iki videomuz daha var muhtemelen. Sıkılmış olabilirsiniz. Antalya videoları çok uzadı da Yok o yok yüzden bitiyor söylemek bitiyor. istedim. Ya Gülden 1-2 dedi ama Bir o 1-2 video sonra olmayabilir. olabilir. Bir video olabilir. Evet. Sonra yeni 6. şehrimize geçiyoruz. Evet 6. şehir. Böyle Boğaz'a geleceğiz. Çok güzel Bir yollar taraf var. Isparta, bir taraf Konya. Evet. Bakalım yol ne tarafa çıkacak? Hiç bilmiyoruz. Hiç Sonra- bilmiyoruz demeyeyim. Bir sonraki videoda belli olacak. Evet evet. Bir sonraki videoda netlik Şu anda kazanacak bu kesin durum. değil çünkü yani yolumuz nereye çıkacak, konaklayabilecek miyiz, Evet. konaklayamayacak mıyız? Bir sonraki videoda belli olacak her şey. Yani o yüzden dedim 2 video olmayabilir. Evet. Bir video garanti de bir şekilde bir video Evet. çıkartırız. Bir veda Antalya'ya veda etmeden olmaz. Antalya'ya veda ederiz. Evet, kesinlikle. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Dalacağım dalamıyorum ya. Çok Ben güzel olmuş. ufak ufak yedim arada çaktırmadan. Sen konuşurken hazır. Hmm.